Nyob zoo na, hnub no kuv coj peb mus saib ib tug txiv ntxawm nyob rau lub tsev pem no na. Kuj yog ib tug txiv ntxawm uas nyob tau txom nyem kawg nkaus li na. Yog li peb mus saib ua ke thiab seb zoo li cas na. Nyob rau pem no kuv coj peb sawv daws mus saib thiab seb zoo li cas. Nyob rau pem no lawm na. Lub zos no kuj lub zos uas kho siab kawg nkaus, nyob rau toj siab kawg nkaus na. Thiab vaj tse kuj tseem zoo li no xwb na. Tseem zoo li qhov nej pom no xwb na. Tab sis kuj yog lub zos uas xis nyob kawg kiag na. Nej pom no na. Yog li los peb soj qab saib mus seb ho puas yuav pom na, thiab seb ho zoo li cas, thiab mam li mus noog thiab seb zoo li cas. Nyob no na, cov pav saud na, mus saib na. Ntshe tsau tshais noj na, peb mus saib seb zoo li cas na. Mov noj los? Thaij koj ib pliag na. Thaij koj ib pliag peb tau saib. Nug koj ib pliag os. Koj ib txwm nyob no, koj nyob qhov twg na? Ib txwm nyob no los? Los, es koj puas muaj poj niam me tub me nyuam tej na? Los, mob ces tuag yom. Zoo zoo na. Puas yog? Ces koj ib leeg nyob li no xwb. Nyob li no. Kwv tij sawv daws na, yog leej twg hlub hmov tshua no los kuj sau ntawv rau kuv pab nyiaj pab txiaj los yeej tau na. Kuj yog ib tug tij laug, kuj yog txom nyem kawg nkaus. Nyob tib lub tsev me no xwb na. Ua zaub ua mov no, koj tseem noj tshais los? Ces koj twb tsis tau noj tshais yog? Saib tus tij laug no ua zaub no na, koj lauj kaub ua zaub lub koj los? Lub no tsis yog, lub no lauj kaub, lub no lub hwj kais. Lub hwj kais yog? Lub no lub niag phiab. Lub phiab yog? Lub phiab ua zaub. Tsis muaj lauj kaub li os, lub no lub mov ua zaub. Ua lub no mov, lub no ua zaub. Ua nqaij los ua lub no, ua zaub los ua lub no. Nws muab lub phiab no ua zaub xwb na kwv tij. Sawv daws leej twg hlub hmov tshua los kuj ho sau ntawv rau kuv pab dej siab los kuj yog txiaj yog ntsig yam nkaus na. Ho qhov koj do do tom koj yog dab tsi? Yeeb los? Puas yog? Tus tij laug no kuj yog tus tij laug uas nyob tau txom nyem kawg nkaus na. Nws lub tsev pw yog qhov no na. Pliag saum no kuv mam li thaij me ntsis rau nej. Es niam thiab txiv lawv ne tsis nyob tas los yog cas? Tuag tas thaum ntxov yog? Ces tshuav koj xwb kwv tij, koj tej kwv tej tij laug tsis muaj los muaj? Nkauj muam tej ne? Tuag thiab. Ua yog, ces tam sim no ces tshuav koj tib leeg xwb. Kwv tij sawv daws na, leej twg tau pom tus tij laug no txom nyem los kuj sawv daws ho hlub thiab tshua thiab ho pab nyiaj pab txiaj rau na. Tej chaw pw pam pw ces yog tej no na. Kuj yog lub nyuam tsev me me ais, luaj li lub nyuam cooj qaib xwb na. Yog li kuv tau saib nrov thaij rau peb sawv daws tau saib. Yog lub qhov rooj yog lub no xwb na, me me quav. Lub tsev me me aiv xwb na, lub tsev na, lub tsev me me aiv li qhov nej pom no. Tus tij laug nyob rau lub zos lawv hu tias lub zos Pheej Hauj no na, lus Hmoob na lawv tias Pheej Hauj tab sis lus Nplog mas tsis hais ntawd na, lus Nplog mas lawv sau hais tias Pheej Hob no na, Pheej Hob no na. Tsam tab tom noj tshais, muaj lauj kaub hwj kais. Phiab ntxuav tes yog lub nyuam tais dub dub no xwb na. Ib leeg ces ib rab xwb yom. Tij laug, koj yeej xav tias lam nyob no mus kom txog thaum kawg xwb los yuav yuav poj niam thiab? Xav mas yuav poj niam thiab no thiab tsis mas xyov li kuv. Puas tau thiab. Qhov twg mas los mas tsis tau laus thiab sis mas lub qhov muag tsis zoo na. Qhov muag ho ua cas thiab? Nyob rau lub qhov muag na, lub qhov muag tsis tshua pom zoo na. Tsis tshua pom tseeb na. Tshua pom tseeb yom. Dab tsi ko yuav saib yuav soj ces soj yig yig saib yig yig xwb na. Ib yog ces tsis pom li na. Twb neej tsis tshua zoo thiab los qhov muag tsam pom kev tsis tshua zoo thiab na. Kwv tij na, leej twg hlub thiab tshua no los kuj ho sau ntawv tuaj na. Pab nyiaj pab txiaj los nws kuj nco yog txiaj yog ntsig na. Nws xauj xauj no yog xauj ze ze li qhov nej pom no xwb. Kuj yog nyob tau txom nyem kawg nkaus, lub thoob nqa dej ces yog lub nyuam kas no xwb na. No xwb. Yog lub tsev me kawg kiag na, kuv mam li nyob tom ntej rau nej saib. Yog lub nyuam tsev me me ais li nej pom no xwb ne. Twb tsis zoo pw kiag, twb tsis zoo xyab tes xyab taw. Nco pa oo niab li qhov nej pom no na. Kuj yog tias nyob tau kho siab kawg qab, twb tsis yog nyob tiaj tiaj thiab na, tseem yog nyob rau saum tsag av thiab. Hauv no ces yog hauv qab lawj, nyob no thaij tuaj rau saud ces yog rau puag saud lawm xwb. Lub nyuam tsev me me ais luaj lub cooj qaib li qhov nej pom no na. Cov pa tub pauv li no kuj yog nyob tau txom nyem kawg li. Tij sawv daws leej twg hlub thiab tshua los kuj pab tau na. Ces zoo siab ntau na, es kuv los saib koj li no xwb kuv yuav rov qab lawm. Tej zaum hnub no yuav pais rov qab mus tsev na. Los saib koj li no xwb. Zoo siab ntau na. Zoo siab ntau, mam sib ntsib dua na. Nyob zoo os. Ua tsaug ntau na. No mus tsev lawm na sawv daws, lawv lub zos no kuj yog lub zos nyob tau kho siab kawg nkaus. Dej kuj ntws kiag rau lub nrab li qhov nej pom no na. Kho siab tiag tiag, nyob toj siab tiag tiag na. Sab teb chaws no tseem sab teb chaws toj siab tiag tiag. Qaib npua tseem quaj ntsoog ntiag, qaib os tseem khiav nplog ntiag li qhov nej pom no na. Kho siab tshaj plaws. Npua tseem pawg lug li qhov nej pom no na. Ua li hais kho siab kawg kiag. Tib pawg tawm ntau npaum no na. Kho siab kawg nkaus lawm. Nej twg nyiam tuaj ncig ua si los kav tsij tuaj, los coj peb sawv daws tuaj mus ncig ua si lawm. Npua tseem coob kawg kiag. Kho siab tiag tiag na. Nws nyob lub tsev zoo li no xwb na kwv tij sawv daws. Nej tej lub tsev me me ais no xwb, kuv mam li mus thaij tej chaw pw rau nej sawv daws tau saib na. Kuv mam coj peb mus hauv nws tsev ib pliag seb zoo li cas. Tij laug nkag los koj tsev ib pliag na. Nws qhov chaw pw yog qhov no. Lub tsev, tsev me tiag tiag li, tsis txaus nyob li na. Qhov chaw pw yog qhov no. Lub no xwb na. txiv lub me me no. Tsis ua cas, mam ua lam ua lam nyob lawm, hnub muaj mam ua lub loj. Ua tsuag tsuag nyob. Tab tom yog noj tshais tam sim no, tam sim no tsis tau noj tshais li lig thiab. Lub txeeg rau tej me txhuab lom, ho lub qhov cub kuj nyob tau Qhov cub los kuj tsis muaj kos li thiab. Txom nyem kawg nkaus li na. Tej chaw pw, daim pam pw yog daim no na. Kuj yog.